Dumelang hle metswalle ya rakgadi. Ke a le dumedisa hohle moo le bohileng le le hona teng. Ya le dumedisang hape le letsatsing la kajeno. Ke wa lona wa ka mehla, rakgadi Mamojela Selebalo. Baratuwa ba ka hle, ke a tshepa le se le atametse, le tshwere dilebele tsa lona hobane nako yane ya rona eo re e ratang e se e fihlile. Jwale he metswalle ya ka, ditaba tseo re di tshwereng kajeno lena ke ditaba tse molemo haholo. Baratuwa ba ka hle, e ke le buetseng rakgadi le konotu. Ha dikolo di kwetswe tje, lona le ntse le etsang haebo? Lona le ntse le etsa, le ke le nsebele hore na batswadi ba lefa tjhelete? Ha ba lefile le etsang ka yona? Okay, ha hona bothata he metswalle ya ka. Re tlilo fumana ditaba tsa maele. Maele ke buka ya tokolofobia. Jwale re tlilo tla re fumana ditaba tse molemo ka mono ka bukeng ya maele. Metswalle ya ka, akere mme he pele re tswela pele kapa re qala ditaba tsa rona, ha re tle re inamiseng dihlooho thapelong he metswalle ya ka, re tsebe ho tswela pele ka ditaba tsa rona. Ntate Modimo re a leboha, re leboha poloko le paballo ya hao matsatsi a fetileng ho fihlella letsatsing la kajeno. Re a o mema ntate hore o tlo be le rona, o tlo nke taolo ha re tlo fumana thuto ya rona re le bana, mme re beha tsohle taolong ya hao ka lebaka la Kriste Morena. Ha o be jwalo, amen. Amen he metswalle ya rakgadi. Jwale he baratuwa ba ka, ke kopa hore re ke re baleng ditemana tse tharo fela ka mona ka bukeng ya maele. Re ke re fumane maele ho tswa bukeng ya maele. Akere metswalle ya ka, Sesotho se re re fumane maele bukeng ya maele, e leng diprofobia, ebe ke kgaolo ya 23. Re tlilo bala temana ya 31, 32, 33. Metswalle ya ka, ha re bala ditemana tseno tse tharo ho tloha temaneng yane e qalang e leng ya 31, yona ha re se re e fumane he, ha re se re e fumane he, yona e baleha tjena. E re fela o se ke wa tadima veine ha e le kgubedu, ha e phophoma ka hara mopotjwana, ha e re lelelele ha monate mmetsong, e qetella ka ho loma jwalo ka noha, mahloko a tjhatjhametse jwalo ka a marabe. Mahlo a hao a tla bona pono disele, kelello ya hao e nahane dintho tse ferekanyang. O se ke wa tadima veine ha e le kgubedu, ha e phophoma ka hara mokotjana, ha e re lelelele ha monate mmetsong, e qetella ka ho loma jwalo ka noha, mahloko a tjhatjhametse jwalo ka a marabe. Mahlo a hao a tla bona pono disele, kelello ya hao e nahane dintho tse ferekanyang. Metswalle ya ka, re di utlwile ditemana tse tharo tse hore di reng ha di bua le rona? Ke maele a tswang ka bukeng ya maele. Ra utlwana metswalle ya ka? Jwale he, ke rata hore re ke re bueng ka taba ena. Lona ha le le hae mono, dikolo di kwetswe metswalle ya ka, ha ke le sebeleng rakgadi hle, rakgadi o tla mamela. Batswadi ba lefa tjhelete. Oh, ke bone batswadi ba lefa tjhelete. E be le etsang ka yona metswalle ya rakgadi? Okay, oh, motho e mong yena hore nna ke la ka reka ice cream, nna ka reka stock sweets, nna ka reka di-Zimba, nna ka reka, ha ke utlwe motho a reng yena o la reka apole, ha ke utlwe motho a reng yena o la reka banana, ha ke utlwe motho a reng yena o rekile di-fruits ka tjhelete a e fuweng. Ke utlwa fela motho e mong le mong a ntse a re nna ke la ka tsamaya ka ilo reka sweets ya Spiderman, nna ke la ka tsamaya ka ilo reka sweets ya Mampopi e nang le tswekere ka hare. Akere metswalle ya ka, e mong yena o rekileng ka yona? Ntjwetseng he metswalle ya ka, e mong yena o rekileng ka yona? Bolela nnete. Lona ba lemo di 9, 10, 11, 12.
itse ha le fuwa tjhelete ya ba lona le etsang ka yona. Ba bang ke ba bone rakgadi wa di bua ha ke re ha le a fa rakgadi sheleng ya hore a kwale molomo. Ba bang ke ba bone batswadi ba ne ba ba file tjhelete hore ba tsamaye ba ilo reka ice cream ya ba bona ba tsamaya ba ilo reka bojwala. Ke ba bone rakgadi wa di bua hobane ha le a mo fa shele ya hore a thole. Jwale hee re utlwile na veine e etsa ha motho a e nwele. Re utlwile metswalle ya ka na veine e etsang ha motho a e nwele. E re motho o tlo a ferekane ka hloohong ka mona, kelello ena ya hae e nahana dintho tsa sa di tsebeng, e ferekane, mahlo ana a hae a bona dipono disele, a sa re sheba ha re sheba mona le rona ke a kgola a sa bona re le batho ba mo qabolang. Ke veine ebile e mo ferekanya ka kelellong haebe mahlo ana hae a bona dipono disele, o le hore motho enwa a ka nna a tswa kotsi metswalle ya ka. E le hore motho enwa a ka nna a tswa kotsi e kgolo kapa ke hle ke re veine ena ha motho enwa a e nwele a ntse a bona dipono disele, o tlo tswa kotsi le kelello ya hae e tlo tswa kotsi. Ha ke re metswalle ya ka, ha bona dipono disele le hore le rona ha re bona ka pela mahlo a hae ka mona, a ka nna a re ntsha kotsi, a bone ekare ha re batho. Ha ke re metswalle ya ka, jwale hee ke kopa hore batswadi ha ba le file tjhelete hore le be matsatsing a phomolo ha monate, le tsamaye le lo reka di-fruits hobane ho a tjhesa. Le reke di-fruits le di je, le be le nwe le metsi. Ha ke re metswalle ya ka, dikolo di kwetswe, le nwe metsi, le je di-fruits, le se ke la ja di-sweets haholo, le se ke la ja di-ice cream haholo hobane jwale le tlo tshwarwa ke nyoko. Ha ke re metswalle ya ka, eya re utlwile hape hore na taba tsena tsa veine di reng ha di bua le rona. Ke re metswalle ya ka, ke a dumela hore le mametse hantle lona batho be reng ha le fuwe tjhelete ebe lona le ya matha le lo reka veine mane shopong, ebe lona le ya matha le lo reka dintho tse ferekanyang kelello ya lona le le bana. A ke re metswalle ya ka, ne ke ba bone batho ba lemo di 10, 11, 12 ba ntse ba matha, ba ntse ba matha, ba ntse ba nwa. Ha ke re ba ntse ba nwa veine e tlo ferekanya dikelello tsa bona. Jwale hee metswalle ya ka, ke kopa re be bana ba batle, re be bana ba itshwereng hantle ka nako ena ya selemo. Ha ke re metswalle ya ka, re be bana ba mamelang, re be bana ba amohelang tjhelete, re tseba na re isa kae. Ha ke re metswalle ya ka, ha bo daddy le bo mummy ba re fa tjhelete, re se ke ra e amohela re sena lebaka la hore na re isa tjhelete hokae. Ha ke re metswalle ya ka, ho jwalo rakgadi o a le rata, mme thuto ya rona ya letsatsi la kajeno e fella mona. Mme le lona ke kopa le bale, le tle le utlwa hore e bua le lona metswalle ya ka, hore le tle le ithute ho tswa bukeng ya maele, le ithute maele ho tswa bukeng ya maele, hore a reng ha bua le rona. Ha ke re metswalle ya ka, ho jwalo. Mme hee ditaba tsa rona hore re tle re di felehetse, re lokela ho di feletsa ka thapelo hore di tle di tsamaye hantle metswalle ya rakgadi. Mme jwale hee re tlo inamisang dihlooho tsa rona thapelong. Ntate Modimo re a leboha Jehova ka thuto e re sa tswa e fumana re le bana. Mme Modimo wa rona re kopa o e hlohonolofatse, ntate re kopa hore le rona o hlohonolofatse ntate ya nang le matla ohle, o ntjhafatse le ho edisa dikelello tsa rona re le bana. Mme Jehova o bule le mahlo a rona hore re tle re bone ka tsela e fapaneng, re tle re se ke ra thabela ho sebedisa dintho tse tla ferekanya kelello tsa rona, re se ke ra thabela ho sebedisa dithethefatsi tse tla ferekanya dikelello tsa rona Jehova, re sa le ba banyenyane. Mme re be bana ba batle ba mamelang, o nne o re etelle pele Ntate Modimo dinthong tsohle. Le nakong ena ya selemo eo re leng hae re na le batswadi ba rona, re kopa Jehova o nke taolo. Modimo wa rona o re hlwele ho ye mompe, re beha tsohle taolong ya hao ka lebaka la Kreste Mmoloki. Ha ho be jwalo, amen. Amen. He metswalle ya rakgadi wa leboha he ho fihlella nako e tlang le be le letsatsi le hlohonolofetseng, hobane rakgadi yena o etsa jwang bana ba hae, o a ba rata. Ha ho be jwalo he, amen.